Мариупольтен тата Макеевка хулисенчен Чӑваш Ене 466 ҫын ҫитрӗ. Вӗсене ятарлӑ поездпа илсе килчӗҫ. Ку ӗнтӗ пирӗн республикӑна тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса килекен виҫҫӗмӗш ушкӑн. Манӑн ӗҫтешсем инкеке лекнисене Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче ҫӗрле кӗтсе илчӗҫ. Ҫӗрле. Вӑхӑт пӗр сехет те 15 минут. Чи малтан пуйӑс ҫинчен пӗчӗк ачасемпе ашшӗ-амӑшӗсем тухаҫҫӗ. Кӑкӑр ачине йӑтнӑ амӑшӗ те пепкине ҫупӑрла-ҫупӑрла утать. Тинех вӗсем хӑйсен тӗпренчӗкӗсене лӑпкӑ вырӑна илсе ҫитернӗ. Нуша хӑваласа килнисем хушшинче ватӑсемпе сусӑрсем те пур. Ку ҫуркунне вӗсен чӗринче пысӑк суран хӑварнӑ. Я думала, хоть до старости поживу. Это просто расстрелянная весна. И все. У нас цветут абрикосы, у вас снег. Даже психологически, понимаете, это очень трудно выдержать. Вообще это все ужасно. Мы были 100 метров от линии фронта. И когда 23 часа бомбят, и звуки разрывают душу. Понимаете, они, это невозможно забыть. Это никогда уже не станет прежним. Вӑрҫӑ тискерлӗхӗнчен тарса килекенсене психологи пулӑшӑвӗ кирлех. Халӗ вӗсемпе специалистсем ӗҫлӗҫ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса килекенсене пурӑнма мӗн пур услови туса парӗҫ, ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ, ачасене шкула вырнаҫтарӗҫ. Вӗсен хушшинче 106 ача. Куҫса килекен ҫынсене Эткер центрӗнче, ачасен канмалли Березка лагерӗнче тата Лесная сказка санаторинче вырнаҫнӑ. Социаллӑ медицина службисем, МЧС, МВД службисем тата волонтерсем вӗсене кӗтсе илме хатӗр. Аса илтеретӗп, ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Мариупольтен Чӑваш Ене 446 ҫын килсе ҫитнӗ. Вӗсене пурне те Чӑваш Енри санаторисене вӑхӑтлӑха вырнаҫтарнӑ, социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Юрий Марков.